Муркаш районӗнчи Ильински лесничествинче ҫитӗнекен юмана ҫут ҫанталӑкӑн чӗрӗ палӑкӗ ят панӑ. Вӑл 480 ҫулта, вулин сарлакӑшӗ 182 сантиметр, тӑршшӗ 26 метр пулнӑ. Анчах аҫа ҫапнӑ хыҫҫӑн хуҫӑлнӑ. Халӗ 20 метра яхӑн. 1981 ҫулта ӑна республика шайӗнчи палӑксен йышне кӗртнӗ. Ҫут ҫанталӑкӑн чӗрӗ палӑкӗсен шутӗнче ватӑ тата тӗрлӗ халап-юмахпа ҫыхӑннӑ йывӑҫсем. Организацисем те, уйрӑм ҫынсем те документсем тӑратма пултараҫҫӗ. Муркаш таврашӗнчи юманлӑха пӗрремӗш Петӗр патша вӑхӑтӗнчех сыхланӑ. Таврапӗлӳҫӗсем ҫирӗплетнӗ тӑрӑх, хӑй вӑхӑтӗнче кунтан вырӑс флочӗ валли карапсем тума Питӗре юман ӑсатнӑ. Ҫынсем ватӑ йывӑҫ асамлӑ тесе шутлаҫҫӗ. Хӑйсен ӗмӗчӗсем ҫинчен ҫырнӑ хутсене унӑн вулли ӑшне хураҫҫӗ. Ҫапла майпа вӗсем пурнӑҫланасса шанаҫҫӗ.